Dia great, Harry is sanadum, to my golf lean deg dish, agus is bralam moniocht. Pippa sanadum, to my ein blein deg dish, agus is bralam glahiocht. Mr. Joshua, agus is evil soccer. Is Mr. Lishna, agus is evil Connor. Mera vor ganapi, le vor dul. 3, 2, 1. Cén bhliain tugad cleachtadh a thugad fáistí freistar scoil go dtí go raibh siad ceithre bliana déag díos. Joshua. Nedig fitri. Ní ceart. Nedig for sé? Nédéag fiche sé. Sa bhreatain tugann siad Prime Minister ar cheanara an rialtais, ach in éireann, éon focail gaeilge a thosaíonn le tí a úsáideann muid. Joshua. Taoiseach. Taoiseach, maithú. Cén chuige ina bhfuil cunta í bháile. Harry. Cúgaláin. Chuigeláin, maithú. Céirdí an abhainn is mó in éireann. Listen. An Shannon. An Shannon, maithú. Cén dosa a bhí clúteach in America sna 1950. Harry. An Charles. An dance show. Charles Road. An Charles Road. An Charleston, tá an ceartagad. Agus sin an deireadh. Má sibh. Tá míid go léir tuirseach.